hari ini masih bersama Maha dari MVN Channel. Hari ini kita mau bahas tentang coronavirus. Gimana sih coronavirus di Jepang ini? Sekarang tanggal 15 Februari 2020, kita mau kasih update terbaru tentang kabar coronavirus di Jepang. Kalau di Cina 9.000 korban yang di Cina guys, 9.000 korban yang kena. Terus yang meninggal 600 di Cina, 600 juga. Jadi di sini 218 itu korban yang ada di dalam kapal Diamond Princess ya, kapal pesiar. Terus secara global di Jepang itu 259 orang. Yang meninggal katanya satu orang, ada yang meninggal 1 orang. Dan itu yang meninggal itu sebenarnya bukan karena coronavirusnya, karena imunnya lagi jelek. Jadi pertamanya dia punya penyakit bawaan, terus dia keserang coronavirus, jadi menyebabkan dia meninggal. Itu udah nenek-nenek loh, umurnya 80 tahun. Coronavirus ini menyerang orang yang imunnya udah nggak terlalu baik gitu, dan orang yang punya penyakit. Tahu nggak sih yang kalau kita ngomongnya komplikasi di kapal itu sekarang masih kayak gimana ya? Dia itu kalau habis makanan dia mendarat gitu. Jadi dia tuh berkeliling-keliling itu sih saya. Iya, keliling-keliling. Kalau waktunya makan dia mendarat ke Yokohama gitu untuk makan. Terus tapi nggak boleh keluar. Orang penumpangnya nggak boleh keluar. Orang yang dari luar masih gitu, kayak gitu di luarnya kapal gitu kan, nggak masuk juga kan ya. Ngestok doang ya. Iya. Kabarnya di dalam kapal itu ada sebanyak 3.771 orang yang ada di dalam kapal itu. Jadi guys, untuk sekarang ini kita baca artikelnya ya. Pihak berwenang Jepang telah melakukan observasi sekitar 300 orang dari total 3.711 penumpang kapal tersebut. Sisanya diapain dong? 2000. Sisanya masih karantina. Jadi dia tuh yang udah positif kena itu, jadi dikeluarin dari kapal, jadi untuk ditanganin di medis terdekat. Jadi disediain ambulan di Yokohama sana, kayak pelabuhan kayak gitu sih. Di sana itu udah ada ambulan, banyak berderet ambulan, terus ada tenaga medis juga yang jaga di sana. Jadi pemerintah Jepang sekarang itu dalam masa yang was-was lah ya, karena penyebarannya kan cepet ya. Dulu itu cuma ada 1 orang, gara-gara 1 orang yang naik itu, orang asli Hong Kong yang naik itu tadi, dia udah positif kena virus, jadi menyebar ke semua penumpang. Jadi sekarang itu masih 3.000-an yang di dalam kapal. Jadi kan virus corona itu 14 hari ya masa ininya, inkubasinya. Jadi terhitung dari tanggal 5 Februari sampai nanti tanggal 19 Februari, jadi kapal itu masih tetap jalan terus kembali lagi ke Yokohama, kalau mendaratnya, karena dia harus melewati masa inkubasi tadi selama 14 hari. Masyarakat yang ada di Jepang juga menunggu hasil ya. Setiap hari kan ditayangin di televisi, terus ada juga yang disebarkan di web ya. Berapa sih korban yang ada? Terus oh iya, ada juga warga Indonesia di dalamnya. Sebanyak 78 orang. Itu ada orang Indonesia dan dikabarkan dalam keadaan sehat walafiat. Katanya banyak komen di ini gara-gara
Orang Indonesia terbiasa makan borak gitu katanya. Makan borak, makan Jadi udah formalin. sehat, walaupun ada penyakit yang kejam sekalipun nggak bakal kena ya, langsung mental ya. Jahat ya komennya ya. Tapi enggak gitu juga sih. Sekarang ini kondisi di Jepang kayak gimana sih? Kondisi di Jepang sekarang itu Nggak cuma di kapalnya. untuk menyeluruh ya. Orang masyarakat itu pada kowai takut ya akan menyebar ya. Karena sekarang seperti masker udah langka. Iya, masker langka. Gimana sih biar nggak kena coronavirus? Yang aku tahu yang harus cuci tangan ya. Selama 30 detik. Itu setiap kita pergi ke tempat umum, Habis pergi ke tempat umum, pulang, cuci tangan. Terus kumur-kumur. Kumur. Kumurnya pun juga ada caranya pakai obat dari resep dokter gitu kan. Ada yang dijual Ada juga. Karena aku pas penyakitan apa lagi ya? Kayak rasanya kayak betadine, pakai masker. Habis pakai masker, Menjaga jaga kita. tubuh ya, makan yang Makan sehat, sehat. dan lain-lain. Pokoknya nutrisi harus tercukupi, tidur juga harus yang cukup. Jaga kesehatan juga ya. Kalau kita sehat, bakteri virus nggak akan lalu masuk ke dalam tubuh kita. Jadi kita bisa serang. Banyak yang nanya juga. Jadi untuk kalian yang mau datang ke Jepang, katanya udah pesen tiket, udah ada tour kayak gitu, jangan takut. Yang pertama kalian harus jaga kesehatan, jaga imun kalian, terus bawa masker, bawa obat-obatan dari Indonesia, ikutin tour. Intinya jaga kesehatan kalian selama di sini. Semoga kalian bisa kembali lagi ke Indonesia dengan sehat walafiat. Udah segitu dulu video kali ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk datang ke channel Makan channel. terus di follow juga Instagramnya Follow. di Instagram juga nih, Alien MPN. Instagramnya di sini. Oke. Kalau masih ada yang belum jelas boleh komen di bawah. Jangan lupa untuk di like, comment, share, and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.